volver a despertar con el sonido de los pájaros. Me parece fascinante la teoría de que la frecuencia de esta sinfonía podría estimular los estomas de las plantas, los cuales regulan su florecimiento. ¿Tendrá algún beneficio para nuestra salud? Experimentar paz, por instantes encontrar la calma para poder disfrutar el respirar o beber agua. Esta sería la música de fondo de esa imperturbabilidad. La salud es la manifestación espiritual del equilibrio entre cuerpo y mente. Sentirse bien es estar en comunión con la vida, un estado de la conciencia que no depende de un diagnóstico o tratamiento.